Þú sendir þetta á YouTube allir bara Já, já, já Já, já, já Amma sendir á klepp eftir þetta Já, það er klórað þig Það er lögð til því klæð Það er svo gammal Þetta er svo gammal Já, já, hér er út undan Hér er út undan Hann gætlið með Það er gætlið með Hæ, er gætlið með Er gætlið með Já, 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 já,